IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Patyo ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti ti San Nicolas a Dakkel a Tulong tapno agkagkagat ken aglalaing payda iti opisyal ti barangay may panggap iti legislation. Kinunana, maguyugoy dagiti opisyal no aday ti pasali pa kas kuma iti Inabel wenno Ilocos Norte Award for Barangay Excellence in Legislation nga ipapaay amin na kabaulanda tapno maysa karay ti mapagasatan a mapili ti Department of Interior and Local Government. Well, Dakkel na ba nagdeto itano amu tayo nga adda deti kompetisyon pasalip. Ket deti maguyugoy da tagitoy 24 barangays nga itadaamin ti kabalanda ket ti pinakita na laing daamin so marigatan to siguro dagitoy judges nga man determine na sino iti Mainay gidi ito'y mamati ni Hernando ang marigatan da iti agbali na judge di kompetisyon nang runay ti ili ti San Nicolas gaputa agkakalaing da iti amin na 24 a barangay no legislatibo ti pagsasaritaan. Inay na, basari ti obserbasyon na katawa ti agbalbali na problema kan naigeta ang masursuro ti parliamentary procedure. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.